ธัมมิเทวะทัสสะเนนะภิยวะเนยะปะหาตัมมิยะธัมมิยะทัสสะเนละปะหาตัมปะเหตุกาธัมมิยะภิยวะเนยะปะหาตัมปะเหตุกาธัมมิยะเนวะทัสสะเนนะภิยวะเนยะปะหาตัมปะเหตุกาธัมมิยะอัจจยะเกียมิโนธัมมิยะอัจจยะเกียมิโนธัมมิยะเนวิยาจยเกียมิโนเนปจยเกียมิโนธัมมิยะสังฆาธัมมิยะอะสังฆาธัมมิยะเนวะสังฆาเนยะสังฆาธัมมิยะปรันตาธัมมิยะมหากตาธัมมิยะอัปปมานาธัมมิยะปรันตารัมมนาธัมมิยะมหากตารัมมนาธัมมิยะอัปปมานารัมมนาธัมมิยะไหนาธัมมิยะมัจฉิมิยะธัมมิยะปนัยตาธัมมิยะมัจฉาตนิยตาธัมมิยะสัมมาตนิยตาธัมมิยะอนิยตาธัมมิยะเมกขิยรัมมนาธัมมิยะเมกขะเหตุกาธัมมิยะเมกขิยติปตินาธัมมิยะอุปันนาธัมมิยะอนุปันนาธัมมิยะอุปาทินาธัมมิยะอัตติตาธัมมิยะนั่งจังยืนจับดามแต่ปะดองเยอะอยู่สุดทอดเจ้าเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจึงยังสวดเมรียนบาลัยปรายนมติกะมิติกะกุศลาธรรมีปุถัวจีกุศลอกุศลาธรรมีปุถัวจีอกุศลจีสลายโยมธรรมะได้บังคับสลายญาณโยมโสดจมวยเนี่ยมืออัปเจกตาธรรมีปุถัวจีอัปเจกระสุขายเวตเนียยะสัมปยุตตาธรรมิปุถัวประกอบด้วยสุขเวทนาอัตตคมสุขายะเวทนายะสัมปยุตตาธรรมิปุถัวประกอบด้วยทุกขเวทนาอัตตคมสุขายะเวทนายะสัมปยุตตาธรรมิปุถัวมันจีตกมันจีสุขวิปากะธรรมิปุถัวจีวิปากะธรรมะธรรมิปุถัวเมียนวิปะจะปรากฏใดในวิปะกันนะวิปะกะธรรมะธรรมมีปุถัวมันแมนเจวิปะมันเมียนวิปะเจปรากฏใดอุปาตินนุปาเตียนิเยธรรมมีปุถัวได้เมียนกรรมประกอบโดยกิเลสเมียนตัณหาจะดามกันโยกหายเตียงเจประโยชน์ดอลอุปาเตียนอนุปาตินนุปาเตียนิเยธรรมมีปุถัวได้เหมือนเมียนกรรมประกอบด้วยกิเลสเมียนตัณหาจิตดามกันโยกหายตายจีประโยชน์ดอลอุปาเตียนอุปาตินเนียนุปาเตียนิยธรรมมีปุถัวได้เหมือนเมียนกรรมประกอบด้วยกิเลสเมียนตัณหาจิตดามกันโยกหายเตียงมันจีประโยชน์ดอลอุปาเตียนสังกิเลสตสังกิเลสิกาธรรมมีปุถัวได้สายมองเตียงกูดำไปดอลในสิกได้สายมองอาสังกิเลสตสังกิเลสิกาธรรมมีปุถัวได้มันสายมองแต่กูดำไปดอลในสิกได้สายมองอสังกิเลสท่าสังกิเลสิกาธรรมมีปุถัวได้มันสายมองแต่มันกูดำไปดอลในสิกได้สายมองสวิตักกสวิจาระธรรมมีปุถัวประกอบด้วยวิตักกะนังวิจาระอวิตักกะวิจาระมัตตาธรรมมีปุถัว
đại khmien vị tắc cả miền trầm tai vị cha ra vị tắc cả vị cha ra tham mê phụ thua khmien vị tắc cả tiếng khmien vị cha ra bay tê sa hạ ta tham mê phụ thua prakop đai bay tê sok khả sa hạ ta tham mê phụ thua prakop đai sok upe kha sa hạ ta tham mê phụ thua prakop đai upe kha tiết sinh nên nó bà hà ta bia tham mê bụ thua bà gọp đòi tiết sinh nạ bia và nế dạ bà hà ta bia tham mê bụ thua để trở lẽ đòi bia và nế nế và tiết sinh nên nó bia và nế dạ bà hà ta bia tham mê bụ thua mình trở lẽ đòi tiết sinh nạ mình trở lẽ đòi bia và nế tiết sinh nên nó bà hà ta bà hết tù ca tham mê bụ thua đài miền hai để trở lẽ đòi tiết sinh nạ bia và nế dạ bà hà ta phải hết tụ ca theo mía phụ thua để miền hai để trở lẽ đòi phía và nê nê và tê sinh nê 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 phía và nê dập và hát ta phải hết tụ ca theo mía phụ thua đại miền hai đại mình trở lẽ đòi tê sinh nạ mình trở lẽ đòi phía và nê chào bài nhận dòng nó dừng sau tập năng sinh tìm mẹ nhau bụi thô bà cọp bụi thô bà cọp bà bụi thô trâu lê đại tù sân nạc nâng này à chờ làm bà cọp nâng này bụi thô trâu lê đại tù sân nạc bụi thô đại trâu lê đại tù sân nạc bộ chế tạ thị gia bị phọt tiết sinh này nè từ lẽ đấy tiết sinh này không lùm chặt không bỏ đào từ lẽ đào như này tại gia phọt nó còn chồng phần tay lục đào đào tầng à ta chân dương chồ mê riêng được bao dương thì sở dục sở mến dương bàn để chạy khi mà đào tiết sinh nạn thì cả nắng đào cả chạy ăn thua nước non nắng cứ nâng ngày miền cả để chạy khi này từ mình chụp bát lọt hay chân tới chân hai co từ tạm nâng chân tới hay đào nước non tụ thì dạ bọt nắng cứ phụ thua để trở lẽ đòi nói dân sâu nắng cứ phụ thua để trở lẽ đòi phía bên này hay nước nông bắt tham bắt nhưng khởi miền chết sắc mà phải pram hay lâu bắt chạy nước nông nắng cứ đây dân ngào thà đây bạn chỉ mình lẽ nơi xa nâng mà chạy dạ hay bây bất sanh chỉ kết men tên đối với tổ khăn ông mê riêng để dân riêng khăn ông bò đi chạy tìm bớt khăn ông ác xa là sang cả hạn đó cứ thua để lê đời xa ta và để mẹ khăn ông sang do cho nhẹ lê đại chứ xa mô chết rồi bỏ xa ta nâng khăn ông sang do cho nhẹ nâng sang do cho nhẹ đọc nâng miền bộ lê y xa lê mà chạy đi dễ lê thay tích thế hay nâng vị trí cái chà chân xa mô chết rồi bỏ xa ta và để mẹ nâng bây giờ dây được nông bảo trái tìm bởi nâng cứ sang dò cho nẹ nâng bị bố nâng nông y xa nâng bảo trái cứ lẹ đá chơi xa một chết nâng ta mới riêng để dân riêng được hỏi bình tái nâng nông ní cứ lột lợt thả y xa nâng bảo trái đi dạ cứ lợt chùm bố tái do ta lẹ bán chùm bố tái y xa nâng bảo trái đi dạ để nôm tự can là bài dự phúm tái bằng nọ chẳng ban sẽ đầy thá sau tay mình ban lê y xa nâng mà chạy dạ nâng chia sầm một chế tê còn tại thứ ở xa sẽ đàn có bình tác pi để nôm từ căn bài phúng cứ lục lê chia sầm một chế tế mình ban đà tu lê đôi ông này tiền xa phụ tạc ca lê đáy tiền xa có đáy tiền tạc ca bài phúng có đáy đôi tịch thể chẳng tất thể ta đại đại chứ mình tất thể ta can là bài phô mình tất thể mình ta can là bài phô mình nói cứ đại đại
Tại lúc bạn bạn chạy chỉ phí cứ tệ tồn nâng y xa nâng mà chạy dạ nâng đại mến tựa ca nạp bái chỉ phùng nâng ấy chẳng ấy bạn mà mơ tới dừng kết đôi chìa riêng vì bạn thích cho lại nâng nâng hay phơi tư tới lúc đạo mà phải tám chế đất sắc nâng ai nâng khả nông ngày mà sợ mình bạn phải chạy chẳng nhận ông cho tôi bị chà nạc luôn ánh tạm xăm cua thiết tài hay đại lục lực làng màu và tỏ nâng cư cả lại phía bình điên ní đại lực nông nâng cư dân khởi thà lục lực bị cả về bị chết được sắc chung buộc bè anà kia ấy nâng cư tất thể cả tạ vực bị giốt hay nâng tô dạng mùi chặt bí nâng chết được sắc mà phải pram nâng này phở nâng gọi đạ ta à, chết được sắc mà anh nhóm mình phải pram ấy chết được sắc mà anh nhóm lại nâng nhìn nhóm này chạm lại tụt đi dạ bán chết được sẵn phải bày nâng à chẳng nông tụt đi dạ bán nâng cứ tất thể cả tạ và bây giờ thì chặt bốn tô giảm một là chặt bí hay nâng chết được sẵn phải bấy để vía đi xa hay nâng mà chạy đi dạ nâng cứ dàng cổ rốt kết rồi bỏ phía xa cả tía hay tâm ra bè nà kia cứ tất thể cả tạo và bây giờ thì chặt bốn tệ tôn nâng cam rìa kia tôi sẽ mùi chặt bí hay chưa được sẵn phải bấy y xa nâng mà chạy dạ chẳng dẫn đăng y xa mà chạy dạ nhóm lư đại tạch mình đang nhớ mà lư ấy năng ai phải internet hàng tham năng mày năng châu tầm ròn tới châu tới xa bị tăng nhà nhau ai sẽ đáp bàn đấy tam Facebook ấy mày đã nhóm thêm mấy tê screen có kèng nó nâng đá em share em bóng bí lục một chá màu tập share tới PDF với lời sạp mà bà này nhóm đạp bà này Facebook và thưa mẹ bà đã đến nhà vợ nhà lần này ta hãy nhận được nông cầm đạp bàn chẳng dừng và tỏ tầm một bàn này nàng anh chẳng cứ nhầm con mà lấy bật mình nhột mà vậy nhé chẳng cứ tật thể cả tạ là vừa mà vẫn tật thể cả tạ vừa bây giờ tật chặt bốn hay là tạ tôn cam mà để kẹt tôi sẽ mua chặt bí xăm thì chặt được sẵn phải bấy vì xa là mà chặt dạ nắng cứ rồi mà chết tập hà na anh chẳng bây giờ na kia mình bộ cô lắm cứ
tô ra mô là chất hay năng x chế được sẵn phải bay nắng được nóng nắng có miễn crom dây sao mấy nắng tam bất mơ cho làm thế tam bất nực nóng bè nạ kia nắng lộ lệ chẳng sao mô chế tạp hà nạ ná tô ra mô là chất cái đấy x xa cái đấy bần thái đầy lái tệ tôn nâng tích thể cái tạp bất bây dốt bẹp phong cho mỗi cam rìa kia cứ sao mô chế nè sao mô chế tệ tôn cho mỗi cam rìa kia tê rù bà rìa kia rù bà rìa kia nơi không thể thấy cái tạm bởi vì nào đó đó là hay sao và mán thể thấy cái tạm bởi vì dốt chật buôn để tôi rụp rìa kia rụp rìa kia ổn định chạy năng chạy sẵn phải mối bè là hát lớp phở ai sao mất sao mất chết năng chẳng hay năng cứ sở đọc được cái đấy không phía bởi nế năng này dài nó sao vì sao ta lớp lúc lẹ tới năng chẳng khơi nơi không năng cứ miền ăn thua và nắng, dân chạy đại khán có bàn khán đại bốn, pro chỉ niệm mà thua sót, ai tận nã có bàn pí, sạch chạy có bàn thiết có pí, ai sạch chạy nắng có bàn sạch chạy pí nắng đại, chân lực nồng, nè này lực nồng tụ địa bạt nè nhớ nhớ nồng tụ địa bạt nắng chân bất tử bàn và phần đồng án giữa tục sạch dạ năng sâm bụt dạ sạch dạ ở hai nhóm nữa cho phía bên này phần đồng án năng sâm bụt sẽ cái đây tìm sâm mạnh máu chân này phía bên này dạ phía thầm mía chạy đời khan là dạ tận nạn thiệt sạch dạ nữa cứ ban đó là cái sao là chật bằng pi nên chật sao mà phải bày cái nào tiến cái nào chỉ cần trong bị chẹp bằng hay mùi tiền cái nào bu cầm cái nào nước nam khuyên son tân niên tới lư đôi thà lư mà sao mấy lư pi thà chật lia hơi bên tay chật sao gặp tân lia người bu mùi bây giờ đâu cứ mùi nạ tận lực là sao mà nhận bu khuyên cái nào bu cất ngon lớp khuyên cái nào có thà đôi mình đang lưu thà chật lia hơi nơi chưa tự sợ một thần lia vì bởi là đơn thà lệ khả nạ rồi bỏ xăm bởi dịch thưa tầng buôn nước cư miên buôn và cả vì thà khi mà nạ bảo cất đơn trao khó bỏ cực người ta chú ý kể ê cục và tiết ca cờ chưa tự sợ nâng chật nâng cứ ca cờ lá bồn khả nìa ê cả nì rốt thiết chật nâng chưa tự sợ nâng rốt loạt bồn khả nìa ê ca lập bản nạ nâng à rong tại mũi đôi khnì chặt đứt chân xà rong tại mũi đôi khnì hay bị bốn nước ếch cả vật thổ ca miền vật thổ chi tiệt sai đôi khnì cái nào chơi bạp cận cận chừng bữa tay cận chung ở thà chặt lé chặt tự sợ tâm lé hàng định cái nào do em sợ mấy đi khui nạ cận lự lỡ bỏ ta chui và bữa tiền chậm lại tiền cái nào sợ bỏ còn tiền nè ta lé lé từng áo hay nhiều tô sợ mũi là chết để mà dây tìm sợ mạnh trắng ta lẽ tô ra mô lịch chất hai chia được sắc tầng ở nắng để chia tô chạy tất cả bốn vật tư ở đây ăn miên tô xạ ở ra và nơi tô xạ nơi mà chạy thì dạ nó có cái chạy ăn miên thể ta lẽ lẽ ở chia được sắc tại sao mà giọt bàn cho mùi tô xạ và sân chia nấu ta tập cọp cho mùi là tiền ừ thì họ nó có cái chạy ta vừa cọp mùi lâu phép ăn bàn thể ta vừa cọp cho mùi nâng màu hạ mô lịch chất có ăn bàn này chẳng nấu từ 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 cả ai nà cả tiệt chẳng đợi nhôm lần chẳng cứ lẽ cái này buồn lắm nó bảo chết được sạch lắm để có bà trẻ cho đàn lần lần một chắc cái này xong gặp thôi bằng công tiền cái này nắng còn do tam lục ruột kia hơi tới cứ chết được sạch ông môn ai chặt nơi được không chặt nhưng đang miên chết được sạch còn mà chẳng ai xa nắng mở thả dạ cứ lẹ bàn nơi đẹp sẵn là ai ở nơi tia tên chẳng cả nà sông an cả lại ní bỏ lục hù và kẹt một sử dụng á lục thàn chè phía bình nế bà hạt tập phía thoa mìa bộ thoa trời lẹ đợt phía bình nế bàn đôi mô hạt chất mùi đuống đa tập gọp đôi ổn thật chạc nàng chê thật sắc đập bàm chùm nay à có sao chất tục bát mùi đuông tiết trời lẽ đòi tết sản lạc của miễn trời lẽ đòi phía bật nghe của miền còn đặt thang cái lấy ní chầm năm hạ có sao là chất trời mùi đuông ní bà lẽ đòi tết sản lạc trời miễn trên tất sắc mà phải trăm
tay bà lê đòi phía bà nế trời miến thì ta sắc tay mà phải bay bà nọ bùa ý xa mà chả là giác đòi tết sản nạc ớt từng hời tiện tha tết sản nạc bà lại thả khơi bàn đó sao ta bàn đập để mẹ phía bà nế chẩm rán cứ bàn đâm mẹ bay khẳng lơ ăn quạt tha có hai à ý xa hay mà chả giác còn được khơi phía mà bì nâng đặt môn hai tay chật đại thử đại năng đại thừa to tại tiền tài chẳng á năng tam cái nào hiểu thành chẳng tiền cái nào ở bậc quân an tam quân tại bậc quân bài dạy cho bậc trẻ mình đăng cái nào ở bậc quân vâng sớm ở quân ơn quân mình đi và ơn ra mình chỉ cần ở quân ơn và ơn an mơ mấy sớm ở quân ở lúc gió lại ở quân mình ra đi cao thả bên tôi sự vui chân đứng tàu thằng ốc bên mềm cha cái nào sống ốc quân ốc cứ chẳng cái nào để lựa lần lệ cái nào xăm yết chân chết tự sản nữa cứ miên buồn ốc cứ tiền cái nào sống ốc quân hay giờ cận dây chân lọ bị bận tam ôn quân mình đi an họ sống ốc quân ôn bằng giờ là chân năng cái gan dây tơ à thà mình ở này dây chân nè mà có phan chạm rầm đã tờ lời dân và tờ tờ tiết tệ tương tình đang chôn màu nước nông nè rọp mình nắng cứ trâu ấy nước nông ác xa là chết nắng cứ rọp để bầm bầm là nhôm rọp mình chân bên tay đường tù này chết sắc nắng viên đầu miền lẽ cái nặng bầm bầm lại tam nắng tới để ban được hạt phò nắng miền phải xây khó khăn anh chẳng ta ta lỡ dân chôn màu nó khăn ông ta tự dạc bọn tên mà đó nê vẹt tết sân này nét nè nê vẹt tết sân này nét nập hìa dân tự xa cả lại nít nô chẳng dân cả lại cả sâu trọc nế dân nê vẹt tết sân này nét chẳng là nét nít chẳng dùm lệnh tịch nê vẹt tết sân này nét nập hìa nê nét nập hìa bên này dạ bà hà tạp bế thà mì sự phía vẹt tầng lái đại quả bấy bà hà đòi sao ta bà tìm mẹ nâng chẳng hãy nhông phải chẳng phải nâng trâu này ở đây mình trâu lê đòi sao ta bà tìm mẹ nâng mẹ bay thằng lơ này lịch bị mần mùi bạn đấy nhậu này mệt cái bị mần chẳng cứ bạn đi sai này còn bạn tỷ bảy nó cứ bạn đi sai từ lỡ bạn tỷ mối nặng bạn tỷ pì bạn tỷ pì vậy pì cá lẽ đại cá khơi này đại tia sơn á hay mùi tiết lẽ đại phía bên này chẳng được còn nắng còn tại địa bạn đấy ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម្ដែងអង្គធัวហ្នឹងហើយគឺបដិសេធនៅក្នុងទេសនាទីកៈហ្នឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងគឺបដិសេធនៅបទទាំង 2 ខាងដើមគឺទេសនេនៈបហតាពីដែលគាត់បីលះដោយសោតាបតិមៈក៏មិនមែន ភាវនីយៈអញ្ចឹងបានដាក់ពាក្យថាអ្នកភាវនីយៈខាងចុងមួយទៀតហ្នឹងកដាលហ្នឹងអ្នកភាវនីយៈនេះបហាតាពីនៅតែដដែលបានដាក់អ្នកបដិសេធបតិពីគឺមិនក៏បីលះដោយភាវនីផងដែរអញ្ចឹងដោយលះដោយទស្សនៈក៏មិនមែនលះដោយភាវនីក៏មិនមែនហ្នឹងអញ្ចឹងសំដៅទៅលើធัวអ្វីទៅ ຈັ່ງການນະໄປຍັງຍົນໄປອັງທົວນັ້ນຈັບປີອັງທົວຫຼືກໍປຽກນິມຸຍນິມຸຍໄດ້ພະອັງສັມດາຍຈັ່ງເຕີຍັງງຽຍໃນການຂອງອັງທົວໄດ້ຜູ້ດາຍດະຫຼາຍໄປຄືຈັ່ງນະຈັ່ງຍັງອາດຈະລໍາພະອັງຈາຍດາຍດະຫຼາຍນະຈັ່ງປູປະທໍາບັດຕຸດິຍະບັດໃຫ້ນັ້ນຕະດິຍະບັດໂດຍມັນឲ្យປຽກນັ້ນຈວນຄືເຕນັ້ນໃຫ້ ປັນນະກໍນະສະກະໄດຄະຄືຍັງ
bị khá tới về riêng cho lắm để xa bị khá dường mở chuyện cho nè mở bị nâng cứ vô lực ở đây mình ơ bỏ để xa mà xa một chân tờ chân được nông tại địa dạ bọt ní dường khơi miền mình trở lẻ nâng cứ miền cổ xa là chật ông thua nhà nhôm chuỗi tiền phong và sành chè mở tới khởi khói chuỗi bạc phong chân nực nòng nắng nực nòng ăn thua cứ có sao là chặt mà phầy muối bị bạc cái chặt sam sập ra muối kẻ già chặt mà phầy chặt được sắc sam sập ra bấy rùa mà phầy bầm bấy nâng bè nập tiền muối ngang chân thua từng ở ní mình trừ lẻ đói tiết sản nạc lẻ đời tiết sản nạc có mình mến nâng lẻ đời phía bản địa có mình mến vô nô khăn phía bản địa nâng cứ bán đó ở đây mẹ bay khẳng lờ nâng tiết sản nạc bán đó sao ta bắt đi mẹ nâng chẳng chẳng cứ nâng phía bản địa nâng mà bây giờ hằng nâng cứ ở đây mẹ bay khẳng lỡ, bố mẹ khẳng lỡ mình bán khơi nhỏ rõm bị xét chiên xa ta bà tìm mẹ được tề anh đang dựng ở đây nâng bây giờ chọc cho mùi nâng bị khẳng lỡ tế chẳng nâng khăn ông bọt nế cứ bộ phút bà ông trung chạy tờ lơ dập hiệu vợ thô nâng đói tiết sản ạ nâng lộn mình trở tiết sản ạ thô nâng mình trở bàn lẹ hay dân mơ nâng khăn ông cô xa là chật bầm vầy nắng rồi có một hạ cơ tạ cô xa là cái đấy rồi có mẹ kẹ cô xa là cái đấy nâng ai chẳng nâu bê để mẹ cạt láng mình mến tư bà hà bóng nữ cô xa là chật tì ọt mến tư bà hà bóng nữ cô xa là chật tì chẳng tu đại bà hà bóng nữ chẳng sạc xa máu khởi tăng vì sao ta tư bà hà bóng nữ tịch thế nâng vì chết cái trà nâng ai chẳng ăn miên này dây bị rướng và hạ băng là bụ chặt đặt tay đặt tay tiệt tề chẳng và hạ băng nó và hạ băng để bụ thua đại chi kỳ lệ bụ thua để nó mọi miên cao và bật tới không hoạt đại nên chẳng chẳng ăn miên tàu và hạ băng cụ xa lại tề vì bác có đôi khi này ăn miên chạm bạch từ và hạ ấy tề vì bác cái chặt chẳng bè đây là bậc cô đại lộc ta đằng hái nơi khơi nơi đằng khẩn đằng ru đằng phao tập bè đôi chị dân tham mà đàn chẳng mệt tha từ chị bè là hòn lè cái lè ở hái nơi này làm tệ bị xe từ chạm khổ bình yên lộc lên khơi ru bớt khơi nhà say xen bị bạc bỏ lộc khơi nhà nạp tiền là hốt có mệt này ạ có sao bị bạc có sao bị bạc lộc nó không vọt đạn nó hơi bực bực từ chị tham mà đàn nên chẳng chẳng ở miền thành lô có tất cả các làng hay từ lẽ sự phi vẹt tầng ở nắng có mình mệt đài bình còn thà bớt sinh chụp ra hắn cô sa là chết bỏ lô hà cô sa lấy lục lên miền bắt đầu từ chỉ kể ra bình chân tư tập năng tề chẳng mình từ lẽ hay thế à cô sa này ở miền lẽ thế còn tập bắt đầu chết ta ở miền lẽ thế buồn nước nông tiết sinh nên là bà hà tạp bìa cái đấy hiệu vấn đề cho bà hà tạp bìa cái đấy ạc mên rộp của sao nâng để bà hà hòn này mà lê hát bà hà hòn lê hát tất thị cơ tạp bà dô đi chật bốn nâng ô tì chạc xa bà dô đi chật mùi tại sao bí sao ta nâng bà hà kì lê hát chẳng chật rồi bỏ lộn ní lên miên của sao tay mình mến chú mô thật lê của sao thế nâng cứ còn tập đô mà tao chỉ kể giá chật rồi bỏ lộn bà nâng tệ hay năng rút đập biển chân này nó sao cả bàn chai chân ở nông tại địa dạng bọn nóng cư miền tại bản năng tế để ăn nông ạp tình này để mình bàn lẻ năng đòi tiền sản ạ năng phía bản địa chân chai đòi khăn đòi ai tình ạ thiết sự chạy nàng nhận dụng nàng ạ sản ạ chật chạy năng ai cho bài nó còn ăn thua nắng ai cho rôm trái bài này nhau là smart chân chơi tầm nét bài nó trái từng ăn mà nhưng mà
Bài bóng bóng cử cân áo tiên cân áo miệt hữu cạc này. Cân áo xong bán nhạc bóng cử xong chạy chạy tầng áo bóng cử tiên cân áo tiên. Tại vì dạ bóng nê viết tiết sân này nhé, phiêu nê dạ bà hà tập biết thầm nhé. Sắp hiệu thơ tiếng lái mình trâu liếc đòi sắp tạp bà tình miệng nâng miệng kháng lực bệnh. Ông thơ bàn đòn. Và sau là chật một phầy mối, vì bà cái chật xa một mối, kia giờ một phầy, chứ tôi sợ xa một phía xa một bấy ru nâng miệng biển. Cả chê, ông thơ đòi than chật đơm. Đòi than miệng than pram. Ru một phầy bầm bấy chứ ru bật hắn. Không chứ tôi sợ xa một bấy nó. Vì tình yêu chứ tôi sợ chỉ vì tình yêu khắn. Sanh nha chết sợ chứ sanh nha khắn, chết sợ nó sao sang bằng mũi chứ sang khả ra khắn. Cứ sao là chân mà phây mùi, vì bà cái chất sang bằng mùi kể ra mà kể ra chân mà phây, chứ bây giờ nó khắn. Nịp. Lời dễ thân áp miền đọc bì, khăn ông rùm mà phây bằng bầy nữa, ô lại đi cả rùm đọc bì, miền dễ thân áp đọc, chạc khô bà sát. Chia chạc khoa dịa tà nạ, sọt tạ bà sát chì sọt tạ dịa tà nạ, khiên nạ bà sát chì khiên nạ dịa tà nạ, chiêu hà bà sát chì chiêu hà dịa tà nạ, ca dịa bà sát chì ca dịa dịa tà nạ, rụp bà rắm chì rụp bà dịa tà nạ, sát tia rắm chì sát tia dịa tà nạ, con thia rắm chì con thia dịa tà nạ, rịa xa rắm chì rịa xa dịa tà nạ, phò tạ bê rắm, bàn đòi bà thà vây đê chô vi yô chì phò tạ bê dịa tà nạ. Khi không rút đọc vào mũi, mình biến cho thơm mình dạy tà nạ. Cô sao là chẳng mà phê mũi, bị bạc chẳng xam vào mũi. Kỳ gia chẳng mà phê chìm mình dạy tà nạ. Sẽ không rút đọc vào mũi, bạc đòi áp bò vào mũi. Phiêu rút bí, chỉ biết ta rút mũi. Hạ thị dịa rút mũi, à hà ra rút mũi, bà rịt chê ta rút mũi, vì nhà ta rút bí. Vì cả là rút bấy, nâng lệ khả nạ rút buồn. Nâng sẽ không rút đọc vào mũi tiền. Khnong ru mà phơi bầm bầy nâng on la đi kết đọc cứ chạc khổ bà sát thì chạc khổ thiết sợ tạp bà sát thì sợ tạp thiết khi nạp bà sát thì thiết chiêu hà bà sát thì chiêu hà thiết cây bà sát thì cây thiết rụp bà răm thì rụp bà thiết sạc tìa răm sạc tìa thiết con thiê răm thì con tìa thiết rẽ sạc răm thì rẽ sạc thiết thọ tạp bìa bà thơ vây vô đầy chỗ chía thức tạp bìa thiết khnong vi ba cái chất xam sợ bằng môi nó. Chạc khổ bình nhân là chạc bị đúng, chia chạc khổ bình nhân là thiệt, sợ tạo bình nhân là chạc bị đúng, chia sợ tạo bình nhân là thiệt, khiên là bình nhân là chạc bị đúng, chia khiên là bình nhân thiệt. Chia và hà bình nhân là chạc bị đúng, chia chia và hà thiệt, cài bình nhân là chạc bị đúng, chia cài, cài bình nhân là thiệt. Vì bạn mà nô thiệt bị đúng, xăm bệnh chân ạ, chạc bị, nâng, kê đi à mà nô thiệt, bánh đặc biệt chân ạ, chia mà nô thiệt. Cô xăm bệnh chân mà phay mùi. Vì ba cái chất nó xa mà phải bốn, rồi xa mà mối, vì thì bánh chạc đọc, mà nô thiệt bị bạc bí, cứ xa mà phải bốn. Nên kia đi giá đọc bằng bốn, rồi vì kia đi giá mà nô thiệt, chia mà nô bình nhận thiệt. Chia ta sợ xa mà bây, sẽ không rút đọc bằng mối, nịp biến chứa thầm thiệt. Sạch chạm miền bây, cứ lúc kia có xa lên chạc đọc bằng bớ, vì ba cái chất xa mà bí, kia giá mà phải. Chết sợ nó xam bằng bầy, ẩn miền viên là tệ tế, đôi cái lãnh nhất miền, có sợ là chật. Đó xin tệ chiều viện vị bá, cứ tra viên viên là tệ. Rồi viên tệ mà đại cơ nó không được viên vị bá. Rụng bầy mấy chứ tôi có sạch chạc, đi biến chứ nó rụng sạch chạc. Chết sợ ăn mẹ bằng bầy rưu bằng bì, không mẹ cái chật buôn rưu mà phấy, chứ mẹ sạch chạc. Mẹ cái chật tự ba đang nó xa mà phấy bằng buôn. Chết bàn bị chết sợ xa bằng mũi. Vì ăn mẹ phòng bấy sao mà phải bày bộ chất muối. Bạn bị mẹ cái chất muối rồi mà thấy. Bạn thấy bằng bốn chỉ mẹ chất tập bạc tiệm. Nên thao là chất tập bạc tiệm xa bằng bấy. Bạn bị chất sợ xa bằng muối, bộ chất muối. Bạn bị thao là chất muối rồi mà thấy. Nên chia sẽ chạy bị một. Cần là tiền tệ cả ní cho thà. À tị lệ thẻ niềm mẹ tị cả. Rồi ả sẵn bị ở thà tiết sẵn ạ. Tại tất cả thật nó quát đồng bố chỉ cố tăng chúa, đừng chúa thà. Tân tơ bà lây nhí ạ. Mình tích cảm một tích bảo ảnh cổ gần ạ. Đừng thà trâu khó xong bảo ảnh cổ mì tài. Vì ngực tình. Thì cứ chúa thà. Tị bạc tê sạ tích cảm.
anh thả anh miên tịch cả một tờ miên tịch cả một chư mơ thả nết ở chư mơ thả sắp bạ tê sắp tịch cả pro sầm lăng mơ tớ khơi bê sà mà sầm bốt trông sầm đầy chê bò rà mặt tịch bốn ở khả miên sol bơ sà rộp bà thơ anh mở bót tụ thịa bót liếc đòi sà ta bà tê mẹ nâng mẹ lư bày nâng cứ liếc bàn bàn này thả mẹ tự bốn nâng liếc ở khả miên sol chết lắc bà bì chết sầm phê bình các chị em bọn sắp hiểu thơ tương lai mình sẽ liếc đòi sắp tập bảy lửa bảy nữa cứ ban đầu sau chết mà thấy mũi bị bạc chết xa mũi có mũi khi đi ra chết mà thấy chết sợ xa phòng bay rồi thấy phòng bay bị tiền rồi chết bọn từng bay ní promote chưa qua ra mặt tiền tuần như sẽ rộp nào bà thơm bà tự địa bọn ạc sao chết đọc bì tạ địa bọn đây mình sẽ liếc nữa cứ ban có sao chết mà thấy mũi bị bạc chết xa mà mũi khi ra mà thấy rồi mà phải bằng bay nâng nền tiền. Rồi chứ này, nơi khó nông bọt ní cứ promote vô bò ra mặt tiền buồn. Bạn tăng chất, chứ ta sẽ rút nâng nền tiền, đôi mình miền xa xa lần. Tích sân rạch. Xâm tu xưa môi tiền kê rời da mập hơi bàn đo lấy khá tiền kê rời da mập hơi kê rời da mập hơi kê kê rời da mập hơi kê này ta nhau vệ lưu rồi bài tí bông bấy bông bốn mà bấy mà ta tặng bốn đọc ơn nào ngài hết tất cả bấy mà cái gì hết tất cả cái mình được phong thủ tiền tâm an mình lấy sao lấy sao chặt mũi chân bờ lẽ tầng ó mà giờ tầng ó chân mà hai tha mình trời lẽ đau ở đây mẹ thằng nặng lượng bấy anh miền sao chặt ấy sao anh chân anh miền sao không được toàn vô lên liền dây tình cảm với một là bọn cái chuyện bị tình cảm hấp bọn con cơ cơ nạc và chơi ở tết chùm là trong tu thành chết tha sự phía vẹn thoát chẳng lái mình quạt bay bà hạ đòi sao ta bằng nặng nâng mẹ ở đây mẹ khẳng lỡ bày chẳng bày chẳng cái kết thiệt luôn món nặng ọt cực thà sao ta bà hà ấy à nà kia bà hà ấy xa cực tia bà hà ấy bởi chất nhiều tầng ọt chân chơi bên lơ rồi mà hơi bạc hà có sao đập bì ấy bạc hà có sao đập bì mùi hay nơi hay cho nơi sao là chất nắng mất hơi thà lại bong bong cũng liên dị trong khối cái nạ xây cho lấy nơi tập pin đẹp ở hai đại hai nó sao ta có sao thế mũi bạc sang mũi thì tê nhắm chân vậy trong khỏi thang do ở hai do ở hành lý hai nó tất cả nó ok hoạt động bay do tất cả nó bay nó mở chân xem anh ta hoạt động tất cả nó mũi cái là ở bên cột bay châu cái này này giờ lấy chân chân sẽ đọc mà vĩnh nực nồng cà chạy nắng nâng anh miền tây cả vì một thế cứ bọn sầm đai bò mà được thua đại chúng bà lo hai hay nực nồng cà chạy mình mạnh nắng nâng ngày sài tham ăn nắng nữ xe kho tịch nắng bạn ít đi thái chạm nhà anh ông còn mali cào tham ít đi bất thay chân cứ nâng ngày nhôm chạy đã tôn từ nâng khăn pram nâng hay tất cả nàng dây bì rút cứ dựng bộ khăn nâng bị chỗ mà chân nhôm rọt tạm khăn nâng có trời hãi hay ai tất nạ cứ dựng bạn nhôm rọt trời hãi ai tất nạ chẳng đập bí hay nâng nông thiết có nâng ngày
rob ban krup thiệt ở hai hay nó không sạch chạy cơn chẳng mà nó sẽ chờ lắm nè nhưng rộp lâu cái dạ có sáu hay nâng lâu cái dạ bị bạc cái dạ phải rung phải bấy dịch tục có sạch chạy hay nó biến chỉ này rốt nói ông mẹ nói chỉ mẹ có sạch chạy tới phá lạch chạy tụi bạn mẹ có chạy tụi bạn phá lạch chạy tụi bạn phải muốn xàm bật trời ấy hay nó không nâng cứ miền cầm phí nâng lâu bình dồn tệ tôn tình năng cả lẹ chẳng bật thêm tới nông cà lê nâng sắc xa bị cà lê rồi bỏ à, thân ạ à mẹ nâng bật thêm thì tiết tới cứ được nông nâng cà bật hà bong đời mẹ đạo ý nếp lệ vô tiết cà bật hà bong đời mẹ nâng cứ vì tệ tôn bì giang đời xa mô chê tạp bà hà nạ nâng mũi đời tình ốc rạ bà hà nạ cứ đòi đặt chỉ số một chết mình đặt ở tại mà đón hay nâng đòi cả còn thịt phơi ở xa đàng nâng đại dương ba này vậy thì nè nâng chân được nông này thì muối cứ hào tha áp bài vậy kẹt mình này vậy nâng tập thể cái tạo vật bây giờ để chặt bốn hay nâng chết để sạch để bật cọp năng lục chạy chỉ pram là ngày muối cứ áp bài kẹt mà này dạ cứ nom từ can áp bài nhưng nhóm kịch mới thà tá chạy kê tới đây nom từ can áp bài nắng đi xa không bảo chết xa tôi đi xa mà cha dạ nó chưa thơ môi để đâm nơ từ can áp bài ai xám chả dạ chẳng là khăn ông nâng cư thua để nói mình tình cảm bái cư ai xám chả dạ trâu ấy cho ảo la rì cạ nè, bà phê tì pi nâng cư chì ảo la rắc ấy kế chì ảo la rắc hay mình nói tình cảm bái nên bạn đã lại cái này do tha tục xã chết sợ tục xã chết sợ nhưng cái này xong mà tục cái này do tha cái nông tục xã mô lịch chất nên cứ tục xã chết sợ nhưng nên ở cốt bị chạm nên mình chết âm nơi tất cả là bài ông cứ không trông đường mà như nhận nhóm xe anh tiết mạch đá vô thảm mạch cho lại anh là rất cứ cột kriệt á nè, ở vấy để cột kriệt nè, lẽ cái này cột kriệt bình tái mình nón tất cả nạ bài tì nè, nhưng mà ông sáng tiến giờ đang chẳng ăn chẳng là khăn ông tịch thệ cả ta bậc bây giờ nắng cứ tụ bay trên nữ có về này có về mình nom tất cả là bài đấy xem ra pre sau ta và là bục cốt này hai bài này dạy về tổ xạ vĩnh này xem ra
sắp hiệp cột kriệt bà dân dây bì tạ tôn nâng prê hà nà kia tật thể cả tạ vô bì yốt lẹ cả nạ cột kriệt bỏ lốp nâng à có lốp lẹ cả nạ bỏ lốp cứ thơ ở xa xa đáng chân tô xạ rồi bỏ lốp để nâng miến nâng à nâng lẹ cả nạ cột kriệt có bần tay tật thể cả tạ vô bì yốt nâng có lốp vô ở xa xa đáng tại tô sa mô lịch chất pi và bỏ lốp nâu miên chỉ thầm mặt đá bởi sao ta cái đấy bởi sao cái tia cái đấy mình nôm ai lốp tự cánh áp à bài tề nâng chẳng có bằng tay bởi dân thầm mặt đá cứ bởi từ đào bình tí chẳng là rất là bỏ dân nâng cứ ai nôm tự cánh áp à bài bàn bằng tay ảo là rất chùm phu bè ra dù bục cứ mình nôm tự cánh à bà giúp hôn tê nâng chẳng à, sốc khổng đại chốt tệ tôn chỉ mùi nâng ca mà để kẹ nâng xâm đào lời kê nhận nhau ông đại sốc khổng hay xâm đào lời ca mà để kẹ nâng xâm đào tờ lờ phập hết ấy nâng ai tại tông nâng tất cả tạp bập yết nâng ai trời ấy chân nực nông bàn dây bị bập hết càng lời nâng bập hết tì mùi nâng cứ sao ta lục lệ hài nâng ai bàn tay bập hết tì bí nâng cứ sạc cả tìa lục lệ đài tập hiệp nâu cột kriết tay sạc cả tìa lục thuộc xa xa đàng được chứ nế tập hiệp cột kriết nâng ọt nôm tất cả nạ bài tế xâm rạp bập hết tì bí nâng cứ bè nà kia lệ bà này hay xem ra tập thể tị bảy là vậy bây giờ không nâng tẹt tôn chỉ mùi nâng ca mà để kệ nâng nâng tập thể cả tạo vật bây giờ thì chặt buôn luôn đã nâng nhiều nữa nâng vậy nấy vậy chấm non chơi nâng vậy pí tập thể cả tạo vật bây giờ thì chặt mà vậy mấy châu đã đào tàu sạ chấm non chơi vậy pí lâu khẽ tề nhiều nữa tập thể cả tạo vật bây giờ tề để làm tập thể nén á làm tập thể nâng đó hay sập không nâng chẳng dễ bí tệ tôn phiếp là ất nâng ạ cứ bè nà kia lục lê bàn hài phiếp sự phiếp đại ca mà đi kia chùm môi nâng tích thể cả tạo vô bây giờ chặt buồn đuông nâng nâ bần tái tệ tôn nâng ca mà đi kia đây là ất sự phiếp là ất sự không nâng có bè nà kia lục lê bàn bàn đài tệ tôn nâng ca trẻ cho nông rụp nông xâm lệnh nông khlân nông rụ nâng nâng có bè nà kia lục lê bằng bàn đà nâng ấy đôi bè sao ta ấy lúc hoặc toàn lẹ bằng bàn đi cái lại nâng đôi nhôm lực mà mình chẳng cứ bè sao ta lúc nữ cà mà rìa kẹ xa lăng bôn côn phía dìa xoà mây ấy dây xa khá côn đó một phây nè ấy nâng ấy bù cà mà rìa kẹ quát nâng miền nâng có lẽ là tật thể chẳng tật thể cái tạo vực bà dốt đầy lúc nữ nâng cà mà rìa kẹ cái đấy rùa rìa kẹ cái đấy à rùa rìa kẹ cái đấy trị o nâng cam cái đấy trị o nâng phục cái đấy trị o nâng ả rụt phục cái đấy lộn nữ miền dự thòm đà dân của phê tị bày nấy cứ nâng này bè anh à kia lộn lệ hại hai nâu xò lấy của phê tị buồn nấy cứ tệ tôn nâng tịch thể cả tạ vô bây giờ tạ đá và nâng tịch thể cả tạ vô bây giờ nâng chuộp chỉ mùi nâng rụt phục chỉ rụt bởi kẹ hai nâng sẽ không mở rút để chọc tệ tôn chỉ mùi nâng ả rút bà rê kẹ trị o nông ả rút bà phốp nâng bà phết tì buôn hay nâng bà phết tì pram ní cứ bà ra hát lục lè nâng ạ lục lè hát chẳng nâng ạ chô cái lại nè nhận nhộm ná chùm nông chương dân dây tì tích thể cái tạng vô bà dân bà nì dây mùi
dân chôn mà chùm nạch mùi tiết slide bật tọa màu nâng này dây dầm bí tô dạ mô lì chật bí hay nâng chết sắc đại bật cọp nâng lúc trái chữ bay bật hệt mà đã chia lại cái nạ rung vùng chẳng tới cứ tìm mũi hào thá ạ à ba dạ kẹo mình đi dạ mình đây thà đồng ná ở tất cả nạ bài lại đi tham dạ phong nè ba dạ kẹ mẹ ni dạ lục sẽ mùi chanh kho thế đây kẹ mẹ ni dạ à ba dạ kẹ mẹ ni dạ lục sẽ chanh tiền nè chẳng được không à ba dạ kẹ mẹ ni dạ nom tất cả nạ bài những bộ phê tìm mùi nè tô dạ mô lệ chất đài chi bộ phê nom tất cả bài giờ phốn cứ bệt sao tá lốp lệ hại tô xã bên đây tô xã lệ cả nãy phục hết nom tất cả nãy bài à bài giờ phốn chẳng hay ban trên được nòng sập hơi khác lốp từ c phục hết nằng này đã thá nằng vào nãy guru ông chia nằng quạt đã thá isa nằng mà cha để dạ nằng ạ pi nằng đại mẫn tất cả nãy bài giờ phốn năng đại bệ sao ta bàn là một cố lục lẹ bán chia sớm một chế ở lục lẹ bán chia một phép non từ cán à ba giờ kẹ mình đi dạ năng này chẳng miền đây thà ở toán đại tiền chẳng bàn đâu ta đại chia được sắc một phép tám là đại năng tại không cái pi là tiết hay dân dân sự kết bình đất được không bảo trai tìm bờ lấy lục thà lẹ ở pi năng isa một cha đi dạ ở tụ bây giờ cán à ba giờ phun cái đấy mình từ cán à ba giờ phun cái đấy có ở đây vô vị đại chiến một chế đại năng chẳng tàu na có tàu đuôi đại vô hại năng này chẳng có miền một tệ pì chẳng chẳng được non presao ta ban một cô đến lục lệ bằng nửa tàu sạn từng lại ná để nón từ cán ở bài giúp hùng tàu sạn nón từ cán ở bài giúp hùng còn lục lệ pì pì trong đại năng cứ isa nó mới chạy dẹp phần tái mình chỉ isa mình tâm tại isa mà chặt dạ thế tụ bay cọc cái chạ cái đây tụ bay tô sạ nâng cái đây buộc non cầm buồn nâng tại tôi đang chơi được sạc nâng nhìn nhau để xăm và giót tơ giờ mùi đang chặt nâng có mình ai non về sọt ta pan ở bộ cô nâng từ cạn ở ba giờ phúng lại cái nào về để lột khăn cào anh chàng rồi có cọc cái chạ anh chàng vẫn cọc cái chạ lốt men miên cầm rạch nguồn ấy đôi được và bạn phân biệt sai ở tốt bạn đã chia tay giật tội anh chàng lâu mình bàn về để đáp xong anh nhập là sốt lâu mình bàn thì sao ta bạn là bộ cố đó bạn thì sai từ ban bên tay bạn vừa cầm môn tới vừa nó đây gì cắm chẳng cục cái chạ lột nó nghe đau cả hai về để luôn anh bạn vừa nó đây gì cắm dùm làm ổng phục về để đáp thua dưới cả đó thì cục cái chạ nó về cao chỉ mỗi nâng tô xa mô lịch trận chẳng tư tư nửa rụa nàng ấy tàu xạ lâu nó lẹn rỗi nàng ấy tại vì sao ta ở đây có cái chạ lốp mình ai chỉ phải trái từ cắn bài giúp hùng tề mùi tiết tệ tôn nâng ở là rực cái này nâng tàu xạ mô lịch chất mình này giúp hiếp cột kriệt ở là rực nâng và phê này cứ bè xạ cả tia kia mỹ xạ cả tia kia mỹ mẹ nâng cứ lốp và hạ bằng và phê tì pi nắng sự hiệp cột kết nắng chẳng lốp phơ bệ xa cả tìa kê mi lốp ảnh miễn lẹ bằng ngày tế bằng tái lốp phơ sự hiệp ở là rực cứ tô xạ đòi cột kết nắng mình ở miễn tiện tay nâu tà miễn tay lốp phơ ở xa xa đà đó và phê tì bay này chỉ sợ khổng miễn này là tô xạ nắng là ất á vì miễn tô xạ vì miễn là ất vì miễn cột kết chương của phê tị bay này cứ ảnh à kia lục lệ tầng ở tại mặt đó chết được sắc tiền của man nữa chết được sắc đại sam và yết chỉ môi nắng có ảnh miền sờ này về ảnh à kia năng chương là ất sắc không bản ná có tư tầng ở này mặt leo cứ ảnh miền sờ này năng này năng cứ tô xạ của phê tị bay chương tô xạ miền bay cầm rạch nữa bay của phê miền tô xạ nằm từ cả nắp bay tô xạ lại cả nạ cột kẹt
hay nâng tổ xác lại cái nạn là ẩn chứng lâm lạc bộ cơ tiền bình dây tức lẽ ban đạp bì bộ phê tức lẽ nông sáu tá để thử ở nông mần nông thực hành ở bái hay nâng bè anh à kì cái lại là rắc nít còn phương sản đáng đời bà sạc kỳ tiên bà nó hay nâng dây mà mát lại khlây dọc nông nông thật bay vĩnh ồ thằng bay nâng tư thầm mà đó cứ bè anh à kì chào với nhóm bình đẳng anh rương chân âm miên là hạt tầm miệng tiền là hạt tầm miệng thế nó không tì buồn tì pram để tiện tôn cho người rụp bạ rì kẹ hay nâng à rụp bạ rì kẹ nó âm miên tiện tôn tiền để liệt tầng ọ nâng bọc bì nó âm miên tiện tôn mà hạt tầm miệng tiền cả là anh pram bập hết khẳng lớ cả là anh bập hết tì buồn nâng tì pram mà nâng à hạt tầm miệng nhóm nè rụp bạ rì kẹ anh nâng à rụp bạ rì kẹ chúng bạn kêu chạy tôi sẽ muốn chặt pi chặt sợi chạy chị bay nữa ban đây tham miên tề sập tạp bạn tình mẹ sợ cái tia kim mẹ là na kim mẹ bạn cần cái nàng ngày này công chắc cái nào không tôi xuống sầm muốn chạy cái nào tôi xuống đôi chiến thao sao ta tặng tí ấy của cái hồ tháng thì muốn có thông báo kê luôn một cái anh chẳng hay tụi bây giờ còn bàn sao ta mấy ha thì còn cực làng quên tớ còn kiên ca kiên ra cả hai nó còn ăn tờ bài thì còn ta cũng còn bà giá như thế sao ta nhỉ ta còn rất là khơi cái nè thì đưa tham thì muốn còn thuộc thì khó anh chẳng hết á hay đâu bị còn cực khơi làng quên chẳng còn ក្រៅកហាយក្នុងចិត្តអីចឹងខ្ញុំចាំមានចឹងដែរខ្ញុំចាំក៏អត់ដែរក្រៅខ្ញុំក្រៅអរគុណទេអញ្ចឹងយើងសង្កេតមើលនៅក្នុងពួកចេតសិកដែលសាមប្រយុទ្ធជាមួយនឹងតិដ្ឋិកតៈបព្វយុទ្ធអត់ទោះតេតងក្រៅកហាយនេះខ្ញុំសួរហ្នឹងចូលនៅក្នុងកុកកច្ចៈអញ្ចឹងកុកកច្ចៈហ្នឹងចេតសិកដែលសាមប្រយុទ្ធជាមួយនឹងតោសមូលិចិត្តសម្រាប់ព្រះ អនាគីអស់សម្រាប់ព្រះសោតាលោកនៅមានកុកកច្ចៈនឹងប៉ុន្តែកុកកច្ចៈនឹងមិនអាចជាបច្ច័យនាំឲ្យលោកធ្លាក់ទៅក្នុងអបាយភូមិទេនឹងអត់ទេអត់មានទៅកាន់អបាយភូមិបានអញ្ចឹងលោកនៅមានសភាពក្តៅដោយលក្ខណៈកុកកច្ចៈនឹងមានប៉ុន្តែមុននឹងស្លាប់នឹងលោកអត់មានទៅក្តៅកហាយអីរឿងនឹងដើម្បីជាបច្ច័យនាំទៅកាន់អបាយភូមិអត់ទេ chẳng ai có sao tương lai na để nói mai lâu từ căn bài giúp phúng chỉ biết cứ tô sẵn mua lịch chặt nhôm lợn màu nắng ạt đấy ai có sao na để nói từ căn bài giúp phúng bè sao ta lục lè chẳng bàn sao ta nắng cứ chặt tô ở bài gì hết cho vấp phúng vật tàu nắng nòng phật sâu tập phong sơn đài nòng mề yên đi tập phu ta nó cứ bè sao ta lục lè bè sao ta lục mình từ căn bài giúp phúng cứ lục rui phật âm bia bài giúp phúng buôn đời xá นั่นไงโลกเลียโทได้นอมไปตะการอบายภพนั่นเองจังก็กระจะโลกนั้นมีแต่อดนอมไปตะการอบายภพเตอ่ะครับบังครุกนาสมกมาก็กระนัชงอลโลกกระจะเออตาญาณกนาสวมนญาณกําเลงสวมนพวกกระนัชบังครุเตะ ແລະព្រះអង្គគ្រូចែកនឹងមានតរិកាថាជាសខុងអនាគិមិមិះលះទាំងអស់ទាំងអស់នឹងបានន័យថាក្នុងអកុសលចិត្តដល់ពីរព្រះអង្គគ្រូពីព្រោះអនាគិមិមិះក៏ក្នុងការមរិគៈដោយសមុជ្ឈិតតិថកតៈមួយប្រយុទ្ធនឹងទោះសមុជ្ឈិតពីរចំណែកឧត្តចៈនឹងក៏លះអត់បានជាសមុជ្ឈិតណាព្រះអង្គគ្រូបើលះទាំងអស់អញ្ចឹងបានន័យថាឧត្តចៈនឹងក៏លះបានដែរព្រះអង្គគ្រូ អត់ទេញោមទេតិកតៈវិបយុទ្ធនឹងឧត្តចៈនឹងកាមរិគៈរូបរិគៈនឹងដោយសង្ឃដោយអរហត្តមគ្គលះគណៈសូមអរគុណទៀតនឹងត្រូវខុសសូមអរគុណកលែងនេះចែកស្មារតីចែកជា២យ៉ាងពីប្រភេទណាញោមមួយចែកប្រាំប្រភេទដោយតកតងតិតិកតៈវិបយុទ្ធណាញោមហើយចំណែកមួយទៀតនេះចែកតោសមូលិចិត្តពីនឹងចេតសិកអញ្ចឹងអត់បានយាយអក្សរទាំង 12 ទេ ចឹងហ្នឹងញោមអញ្ចឹងកលែងចែកជា 3 នេះកលែងអបាយកៈមនិយៈហើយនឹងអឡារិក
nâng sự khom này cứ trái tay tố sạm mô lý chất bì bằng nó. Salman cứ ăn hạt mẹ bằng hai nâng anh. Lời dân ta nhôm cái nhôm mà nẹt xuống mà nhôm giúp hòa mình đấy vậy cái mình chẳng xuôi bây giờ cái nào xong xuôi thì chỉ ở là bị cạn lắm miền đây chẳng nát luôn chắc là tôi ở sâu vô lại nè crowd crowd nó lẽ cái nào crowd crowd chẳng nát luôn chắc crowd crowd clang rồi có còn là crowd crowd của luôn chắc là nặng anh ấy kia lôi chị óng lồng chàng lê óng á bịa tha cột kềm nó miền này tha đôi dương nó chành chành sập hiệp khăn nó về miền là chành màu bạch tru nằng rầm màu đời chênh đôi cả rạ tam cài cam rồi cả tam biển sầm đầy mà anh chẳng á nâng hào cầu kia đây ở là rực nắng nè nâng ngày nặng lát quá miền sực đây khăn cào đá công tay quá mình ban từ chế tập phẩm ma đây nè đặt tay để chẳng hào ta sực khổng miền đấy bên đây lẹ tục hàng nóng đấy mình chênh thì bên đây mới tới xu ta quan nâng ở tô xạ nâng ngày nâng nơi thì bên quan còn là lẹ cả nè nữ nấu càng nóng luôn là ắt với ắt bên trên màu chẳng hạn năng hà ta sực không mà lộng cha đôi chị dương khăn hay dương tục nóng chân chân mẹ lộng cha với tha ắt to chẳng hạn lộng cha chẳng mà bớt xin thì khăn khăn hay tục nóng chân chân mình dương cả đây cả hai mình này ai chẳng hạn lộng cha nâng à sự phép biết tha sực không ní mẹ miền này thà dừng lẹ tục buôn lẹ tục mà nè ai hay nợ tài bán chmu thà dừng bán cái lấy sực không nâng tề sực không nâng vì đa tôi chỉ ăn được sai vì nợ tại đây tram nông chất nâng đấy vì mình cạt làng hay bạc cạt làng vì tích tôi tại phần nông tề rồi giờ mà chào kịch đời ạ có sao tranh màu tịnh tôi chẳng tơ rồi có thơ ba với chẳng tơ có kịch đời cọc phải chặn cái đó hai ấy khai chẳng á vì mình bình tì đời nhạc khai nhận nhôm quạt ắt to mấy vấn đề đau mà này ai chẳng vì men châu sực không vì nơi từ cột kia từ đá nè cái đau bình khôn chẳng từ bộ rob khai rob nam từ tiết nó tròn pì về đi chung môi nâng nẹt đất tây anh nâng vì men sực không thì anh nâng nơi từ cột kia từ đá nè lâu mà chúng ban đây tha đôi mặt plek đây luôn chả ấp du tha mặt plek hết nâng ngày càng plek tịnh bạc từ về nâng hay còn men chênh mà plate nâng đôi nhạc lá mà plate men tên mà plate thương ngôn á tại anh ấy ở đây cho anh chênh mau mà anh tích chân tức đăng khuôn á ọp rung khuôn ai hay có bắt tự bình tử nâng ấy đôi nhạc lá mà plate men tên bay kê bạc thơ mình xùm lạp kê banh cái plơ ngay nâng nâng men men lạc nạ sẽ không ấy nâng mà plate men tay slap kê slap ai nâng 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 tự cổ kê đã đá ចូលរួមតិចទៀនដូចជាបេខាចិត្តចឹងទៀនដាក់សកុំនឹងវាបានដល់បេខាដោយថាបើយើងដឹងសុខដឹងទុកហើយយើងមិនខ្វល់នឹងអាសុខនឹងអាទុកនឹងទៅទៀតតាចឹងណាសុបាយទៅទោះគាត់ថាជាបេខាចឹងហើយទៅយើងអត់មានយកប្រកាន់មកជាប់ថាសុបាយខ្លាំងហូរក៏ជ្រាវខ្លាំងហើយក៏ទុកខ្លាំងចឹងមកផ្លែតក៏ដោយជួនកាលមកពេញនឹង มาสึกตุ๊กทมมาแพลดนั่งก็ได้แต่มาตําหึงหมองอันนั้นก็อาจจะตุ๊กจะสะคมได้ยังดังตุ๊กอยู่ตุ๊กซาวอีคือก็คลั่งอยู่มันก็ได้แต่เวียนในจิตนั่งจังละหุดตุ๊กก็ตุ๊กตึ้งสกก็สกตึ้งจังเวียนในจิตละอัดจังละหุดอัดมีบาตุ๊กลายมากันมาให้มาแพลดมามันนึกมาเซคเคนคอมกะละเซคเคนก็ได้แต่มาตําหึงคลั่งตามจิตขอบคืนจังเอาเวียนในจังให้ธรรมดาตะวินตึ๊ก chẳng mẹ tiên cái nào xong chưa luôn anh đang ở
tôi nhóm tam đàn chặt anh đang bị tẹt to nâng là anh đang tẹt to nâng sụp hiệp này cả ở rộng bao giờ nước miền này thà bây giờ bị tật bố miền này ta cũng đau ông mà ta mà rồi ông xa nâng bị đau kháng á nữa hay cũng rất bảo vệ nâng vì ở đó mà rồi ông xa nâng tay tại vì tự chạy mà đó trầm đọc ông xa mà phải ông xa đó mà tại dương ai ông mà ta tật đau chứ cho mà trong tay vẫn tục hai mà máu tập pi máu vì mình sẽ cái đau ồn ồn tịnh tịnh chẳng ai mà ai chẳng bàn vì sự việc chẳng á vì vì sự việc trẻ dân mình ai pu đôi chặt đại dân bàn ọp rung đã mau vì muốn mau dân toàn tiền thua bạc anh tịnh măng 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 ấy chẳng á na đại dân ọp rung tới miền tập luôn ai nhỉ dân đăng ta bị cho và bận nè đôi mà bị tập cái đau dân cầm đất mà rồi ăn xá hay năng mà đò lâu năng bị đau mà rồi ăn xá rồi có trấm đáp rồi mà phải ăn xá nè nhôm là đột chắc là đột một thì không cài nó mười ba không cả với cài nó mua thì họ tha tha chặt giống tổ sản ra là người chết sẽ tệ yên tam tổ vật nó bị sẽ tệ yên tam tổ vật tới còn bên ta ông cài nó cứ chỉ ăn sò là chỉ ăn của sò với chỉ mùng hai là chẳng ai ngồi mà dừng cả chặt cả cả hai chân sẽ tệ yên tam tổ vật tới còn thôi ao chặt dừng đó có ngọc chớ là đập tay đã ông vấn đề nãy giờ tam toàn nãy giờ tam toàn rơi rơi là ắt từ hốt đó miền tây khác mình đang thạc luôn ai nữa miền này chặt khăn cào đang tự tiết á bên tam gặp bất cứ cào đôi chả hay rồi tây khác dừng dừng nhầm một bọt, xong bây thầm bây ta được khăn này là tí thì xong bây giờ nhầm một bọt mặt bò lên tí chứ và dừng đăng luôn thà nó là nâng bây giờ tàu xạ ta rồi hốt ở miền bếc là chụp rương thông đông ta tiết nông dị vật bà dừng nữa chật bà dừng đối với ở miền bà nhà hai ấy sao nâng nâng thầm đá vì mô nô bà nâng bà đi nâng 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 à mơ ta chật bà dừng nâng cứ xong rồi bà nâng chô lại cái nạc là ạ đây là ở đây lại năng cái nhóm thang năng sẽ tệ tạm toàn đắng á rồi về khá dù là luôn ai ở miền ca khăn tiệp phò cái này là quan thử cái này năng đang với ta bị ở tổ xã cao đấy chứ tâm hai ông mình chỉ ăn được sao rồi ta bị chân tới có ai cặp được coi bàn chứ cái này ở luôn này tại nhóm bạn để bạn luôn anh bạn đang cho bạn này năng gì rằng mấy co những cái apple trâu đây để score luôn anh mà ta từ một tiết là ngày xưa tới gọi là ở đây chân châu mà cà và hà bằng thọ được tiết dây thì cà và hà bằng rồi bỏ sao ta bạn thì mẹ buồn rồi bỏ mẹ cái chặt buồn đó và hà này và nát chân nhân khởi sao ta bạn thì mẹ cái chết cứ và hà bằng là cột cái chát đi và nát hay năng bị chết cái chát đi và nát chân sao ta ăn miến cột cái chát đi và nát thì chân tệ tôn năng đi và nát cứ cột cái chát ăn miến bàn tay bật cân năng nông tô giảm mua lại chết sau ta ăn miên khơi bình dương bị tù cọc quả chả năng chết được sắc nước non cọc quả chả năng ăn khơi vì thế mới nói nhảy nhóc này này chết được sắc nước thầm mà đà vận tài đặt đa tu chỉ ni và nát ăn bàn cao chỉ môi năng bệ sát ta này nhảy nhóc cần mở hạt đây chẳng bà sao ta lẹ có cơ chạy bàn hay rứ bà sân dễ đại thạc sao ta lẹ có cơ chạy bàn tiết chia thật sắc cơ trâu viê tiết đại vô cơ chạy nế về thật nực nông cọng rồi bó tố tố sạc công chắc cái này nâng ôn thông ra có bị chạy cái này bị thang ra cả hai còn thang việc ngọ ngơ ấy còn ta thì tụi ấy nâng cô
chú con đang đấy luôn cha. Chết ngợi ngồi. Ồ, chẳng là cái lùng mà cũng biết cả chú đang đấy. Nào. Nắng mày nhận dấu mày đá cái lại nắng giờ thả mày cái này xong chơi luôn đang không bộ con cái chạy đi rồi mạng đi đi thoa về làm đầu sao mà thì với sọt ta đến bên để thả luôn tất cả bàn nó đi mà mạng cục chạy tại trên lúc con sẽ gặp bạn bên tay lúc nó sẵn nó miên bên tay bên thì chắc là nó cái lại đi ở thạc sao ta lắm ở le ni và là nạn thoa ban tập ý luôn trẻ ban ta không cần chắc hay năng cái chạy cái chá luôn trẻ chân ở bay tiền đó luôn trẻ nơi miền bay tiền nơi miền nơi miền tặng óc món luôn trẻ rồi cô hiển đài rồi cô giang má luôn trẻ vờ chân năng bây giờ là không mà bây giờ thì mình đón tết thì sao mà ông sao đã đập phạm thì đã bao mùi này thì chẳng nực nồng nắng cứ nực nồng mày điền ác sao là thua bấm bốn con này dân điền nực nồng bơi chạy tìm bơi nắng còn lộ miền bình dương là đá cứ tẹt tôn nắng sao ta phản đập bọc cô nắng lộc lẹ băng nơi cọc phải chạy đi và đàn nạn nắng cứ lẹ cái nạn tập hiệp cột kriệt á nắng tập hiệp cột kriệt đã chanh màu nắng lộc lẹ băng ta tập hiệp là ất nơi cần nóng cứ nấu tầm miền thơm mà đà chân lột bây giờ lột nóng nắng tha lại cái nạn cột kriết để chanh máu chỉ lại cái nạn cái đau cả hai cột kriết tầm mà đỏ nắng cứ sau ta lột lê hai ta nấu kết khla đợi đợi lại cái nạn ta kết khla khla bè là ăn nấu thằng nóng nắng cột cái chạy nấu tá miền ông mà ta chuột rừng ấy để thuật vừa cởi chân tới dân nơi đã cái nạn nâu nâu miền là ca kịch đời hôm nay cọc và chạm khá nắng nâu miền tay bởi lại cái nạn cột kriết chanh mò có đau gà hai hồ đó thân nạn để mình lụt bỏ mình là hai miền bị bắt ngôn khô đôi nhạc là chọn kịch đời hôm nay này ảnh có sao sinh chơi chọn tự hồ đó dùm lạp luôn này nâng ở miền này nâng lại cái nạn cột kriết chân đời ca cái đau gà hai cột kriết chân cứ phải sao ta ở miền này vẫn tay bởi là ớt nấu tái tại miền chẳng nghe nhôm nâng này nâng nâng có cái trạng bài lại cái nạn cột kriệt nâng lộ lè chiều nay về chơi cái cha ni và là nát nâng này nâng ó hết vừa nâng nòng màu màu để chặt nâng lộ lè bằng chỉ số một chế thứ hai nâng bài dây tới đang ó chiều nay nè kia vĩnh nâng này nhôm xưa ta sao ta nó sao lại khác này nó sao tiền mà má này cảm chẳng tẹp chưa ba tẹp thầy nó mất tẹp ổn thì chạy nơi từng ở nâng chẳng cảm mà chẳng tẹp cả bên chất nông cảm nâng anh à kia lục lệ hai lục ảnh miền tế lục lệ nó cảm rồi kẹ chẳng chưa ba tẹp có ảnh miền ái của lục ở tổ xạ chúm nay ai ai ra hát tầm mẹ từng ở nằm ở đó thầy nó mất tẹp ổn thì chạy cứ ở chẳng là kia nó ổn định nó thay là mặt thẹn nó miền của thay mặt thẹn ấy điều bắt đầu từ môi nâng ạ có sao ạ không lô về môi chặt đấy này tái đi thay là mặt thẹn đã bắt đầu từ môi nâng tô ra môi chặt cứ ẩn hiện tại ai nâng sao mà phải là kia chẳng ở hay nhôm phần năng ấy chẳng bắt đầu từ một tiết slime top dây pi mà chặt mày đang nhầm à là hát đầm mẹ và con ông đi vào nạn thớ đôi miên ạ vị trì đi vào nạn đấy bọn đi vào nạn đấy dây tần đi vào nạn ba mấy nhầm ờ cái nào tiền cái nào như thế không phải chia nè nào ông con tiền chẹt cái nào tiền
bình dây áp bị chia vào mũi á, này vẫn là vào mũi nó đang xèn bầu áp bị chia mấy tia tay này ở đây. Dây pi mà chặt tạ thua mà chặt tạ thua chặt tạ thua cứ tạ tông nâng thua để tông chỉ mùi nâng cà dồn khó nhận nhau cà dồn khó cà kết khó cà vừa khó nâng chẳng miền đáp hay bệ sa ta lục lệ ấy là chẳng dừng scroll chmu đáp nâng cứ miền mà cha tự thể cà dồn khó mà cha sang cặp báo tre ri khó mà cha về cha sầm đầy khó mà cha cà mận táo cà nghĩa khó rồi mình trừ nó đôi chút như thế mà cha chỉ vô càng chăm chỉ vật khó mà cha bia gì mốt chỉ gì khó mà cha giật tệ rồi lực khó mà cha xem à thế tăng chặt khó mà cha vì một à rồi phật khó mà cha nhiên nạ cứ cả đằng mình trừ đằng khó năng lũng cha nó còn lại đi bốn đã ca nghe trừ lũng cha còn lại nó không nàng đã mình với mình trời nè càng nghe mình trời mình trời đó ta thu ông guru cana som ông phụ con pro khiêm cana chạy chung ở bên niu niu nạ thừa miền bồng muối nước phải chiến về bạn đi bạn về bạn đi bạn đòi cam mà chăn tiếc đòi ịt cả cật ta đập chia bạn tiếc đời bảy tỷ cái nào chứ mà cái nào trong khơi khơi thay mày đi bỏ cái nào xong ông quân đi. Ta thêm một chân dừng khơi bị cà lè vĩnh sata lục lè bằng bàn ở bị trà được thế cà dồi khó lên miến mụ xà việt đầy miến mà cha cà mặn tạ cà nghề khó lục cầm chỉ vật khó nâng cỡ ọt miền đá giọt tá ớ cà nghề khó hành trăm chỉ vật khó nâng ngày chân cứ lục lẹ bằng bàn anh ấy đã bình chôl chỉ môi nâng cà mặt bọt phóng đã lê khỉ nế nâng ngày hay xem ra sắc cái tia kia mình mẹ sắc cái tia kia lấy cô ra một tia đấy nhau sắc cái tia kia mình mẹ này mình ban lè vậy chẳng ở miền lè ấy thế rồi này phơi vậy để sao tàng lè hơi nắng ở sáu bên to bên toàn lè nắng nơi sáu sáu đàng anh à kia mình mẹ lè nơi cà tre đi khó nâng hai nâng bịa sầm đầy, bịa sầm đầy, bầm bài nhô nhông nè đất tây nâng cứ ăn miên nè bởi vì tranh bị tổ sạc nâng này buồn nực nông sầm một than bà bệ sầm nạ vía cha nâng miên pì sầm một than lô phẹ phong tổ sạc phong bởi nhô nhông nằm bay ở kia mà sà lanh luôn là nâng chỉ lô phẹ bởi nhô nhông nằm bay đòi sạc đầy sạc ấp nâng chỉ tổ sạc nâng này chẳng cứ nà kia nâng còn lẹ bằng bàn phá rô sơ việt bị chế bật tay em xem xem nắng anh à kia còn lẽ hai bọn này bị tranh bị tổ sạc anh à chấm bù à ra hạt tầm mẹ lục lẽ bằng sam pha bả lá bạc cứ bị như vậy rồi để ắt bị gió đọp ra hoàn mình ở nghĩ lẽ thế này nè mà cha về giờ mẹ cà chi diêm kho anh nắng có bẻ là hạt anh lẽ ở nè phụ nữ rô phơm toàn khơi nãy chẳng vì mình bê khlác ở ai khó mà cha giật tệ rồi lật khó ní cứ vì bật tư dù mùi nãy có sao là chạy tục bà ná mà cha giật tệ nâng chẳng bè rà hòn bàn bàn lè ọ phụ bê khlác bè nà kia cái đói được gặp sao ta cái đói có lột nâng miền cà rồi lật nâng khó đà nâng ngay mà cha sa mà thế mà cha vì một nâng ngay cả bạn để bắt kho
nâng ngay có ai nơi phòn cho lắm đấy vô bà đây vô cổ nạ lỡ hay cả rùi phọt khó có ai nâng ngay dô khó và ai thả bán có ai nơi tọa nơi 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 miền á nơi miền khá phòn cho lắm thô khá chân tới bịa thả vì mạch cha vì một nâng miền này thả khuôn ai nâng toàn rùi phọt chạy cái lẽ thế bên đấy có vô là khuôn ai nâng rùi chạy cái lẽ nâng rùi chạy đang cho lắm thô á nàng ấy nâng cư nâu nâu ách phoan cho lắm chẳng ấy bà rà hắn lô ăn miên cho lắm mấy cái lãnh nâng đó mà cha nhiên nãy cư chỉ chung mô này màu hạ chẳng đó bà rà hắn nà kì ớ bà rà hắn mà nó bà rà hắn bà rà hắn xếch lúc nâu miên màu hạ nàng ấy nâng ớ bà nâng nó nhôm thaym cho mùi cà mọc bắt nâng mà cha tạ thò to tới một pi cà lè nó vừa bật lại nó cứ miền đây ta chỉ cà dồi khó á chặt năng về lại bắt đầu về vừa bật lại về prai prul đại cà dồi lắm sao ta bắt từ mẹ muối sợ bể sao ta nó lố lè nó cà dồi để toàn năng sanh nhà vừa bật lại chất tập vật bả năng tập thể vật bả năng để sầm qua là sanh nhà vật bả để sầm qua là tiếng lâu ăn miên sầm qua thì năng ấy tiếp để bảo ông sầm đại tha mình tiếng hay lâu thả tiếng năng cứ lâu ăn miên sầm qua chẳng ngay năng ấy hay bảo ông sầm đại đã thua từng lái chi anatta lâu ăn miên sầm qua tha chi atta thì năng ấy cứ lộc ẩn miền tha anatta tha tới chỉ atta với cứ ẩn miền này ẩn miền vô chỉ làm chẳng ai chỉ làm thôi thà ấy ẩn tới khôn thà miền chỉ làm đời cái nã chết nà mỗi cứ ẩn miền sao tập đó hai nâng tịch thệ đại vô tha bằng sâm đai tha chỉ vất chỉ tục thấy co sâm qua tha ở chết ở tôi nhận nhau chết lại chết đại kết nữa nàng đại tha bằng sâm đai tha chỉ vật chỉ tốc hay bài chia bệ sa tán dùng qua tha chỉ vật nó chỉ sọc cứ lâu bạn miền chỉ làm chẳng vừa lâu đằng cho bác nơi tục của sạch chạy nắng đau ấy là sa ta nắng lâu bạn đằng cho bác lo bạn tâm lai chỉ sa ta và nằm cô lần bạn nắng cứ cho bác nơi con ở đây sạch chạy nắng hay nắng kẻ tôn tình đằng sọc ở à, tớ mình sẽ ăn này bằng dùng đá anh em pi à sọc cứ thà rụp riêng cái nó bị ăn à thế vì chỉ sầm bọc này rồi rồi bằng dùng đá nó rụp phải bị bật lấy này này phải để chân là mình đang rụp băng này rốt cả đất thang và phang của nàng phải chỉ tệ bồ đi sàn tệ hao mà nàng tăng hệ chi vi tăng nó chẳng cứ bằng sâm đai là rụp nắng với chi là bọc bọc phổi là lùi nàng ấy hay bài chỉ bè sao tá nắng dùng coi thả tê về vật nắng sàn nàng ấy chẳng có ở này chẳng ca chỉ làm từng ở nắng cứ bè sao tá lộ ở chỉ làm để cho bạn nè lộ hay xem ra bệ sắc cái tia kia mì mẹ vĩnh, nè chơi tập lệch kia, sắc cái tia kia mì mẹ, cứ mình bàn lẹ bằng ấy tê, nè, anh à kia mì mẹ vĩnh, nè, cứ sành nhà rồi cái chặt sầm co thà, mình sạch thà sạch nó cứ ẩn miên, nè, tiếng ca sầm co có mình miên, tiếng ca kết có mình miên này. Nó là nà kì, bù lúc lè nó kà mà rì kẹt chẳng rồi xong qua thật sát, nóng luôn cái đây nơi chọc phim bẹ, chỉ mùi bộ bồn rồi có xoa mây ấy nâng cử ọt mên đi mình này nè mình chạy nè chọn mình chạy bà thà bà đề hà nà kìa mì nâng miên xa nhá hay nâng chật tơ vật bà lạ nâng chẳng bạn nào kia nâng lục nào miền sanh nhá hay nâng chật tập vật bả lại
nơi không ca trẻ ở không phục chẳng nơi miền ca dùm qua tiếng không phục nơi miền ca dùm qua đói chật kết thà chật kết đời này để ca chụp em bẹc không phục nâng nơi miền được chứ nế bà nà kia nâng lộp ọt dùm qua ta khuôn xa đầy mến bần tá rì rì đời ca dùm qua đời ca chụp nơi không phục lộp nữ miền chia phở vẻ rì kia để chứ nế lộp nơi kết đời này nè ca chụp nông phúc nông miền chân lên toàn bàn chân rạp xoal bà mán nâng để ả ra hạt nâng cứ thà ca dùm qua thà tục nâng thà chỉ sốc cả ọt chật dùm qua thà tục nâng chỉ sốc đôi ca dùm qua thằng phá chật nâng có mình miền tê chân cứ bà ra hạt nâng cứ lộp lẹ để mà đo nâng kịch bạc ná có mình miền tiệt lái dùm ra bệ ở hòn lúc mình chá ở cả nhà xong xua cả lại nhờ thẩm nặng sao ta bắt để miệng ở nó sao tập một chiếc thử tập đo nập biên trắng chiếc tập to biết là từ nặng sạ cả tia là ta nè tia là ta là hát rồi còn trong tập sao ta hay một bờ chiếc cày tự được biến ô tô rồi cả nhà nó cũng chắc là nó luôn chôn lại nắng. Bờ, chấm bùa bẩn bẩn chiết cứ sát tạc khát tổ bà mẹ sao ta bàn nắng. Đài bẩn bẩn chiết nắng, ta thì miền đây là lục bà để bàn nắng rồi hốt đó. Tùm lu, ai không chỉ lo nắng. Lúc bạn để bạn nâng rồi hốt ở chiếc tì bẩm bẩn lưng chiếc trong khói nâng bạn để bạn rồi hốt ở chiếc tì bẩm bẩn lưng lúc bạn xâm rách tới chiếc bè rõ hòn chẳng á nâng ạ đánh chẳng đời xa tại bè sao ta nâng trâu bình dìa bê rồi hốt đó tại bẩm bẩn chiếc nâng bạn tới chiếc bè rõ hòn chẳng hãy bạn chìa bè sao ta bạn nâng ở mùa thá chìa bè sao ta bạn xâm rách nông chiếc tì bẩm bẩn nâng ạ xem bay để pin xem bè sao ta ban chỉ e cái pi chi cái đói mà chiết nó cái đói comment từ bè nạp pin chỉ sao ta ban để cứ lột tùm lu bè hoàn sân chẳng nghe nhau mà cái này luôn cha cái này vô luôn cha con luôn nàng anh chẳng à dương cái đói mà ông để hái vậy nước nông ca và hà bằng nước đất xa tham bản đất xê mong thử nước lục miền đẹp rộp tệ tôn và hà bằng kỳ lệ miền và màn tiết đất xa nước nông kỳ lệ nước dân khó bà điên ở thứ hai nâng ấy xung bây ca và hà bằng nữ lục lực bì ca và hà bằng nữ mà chả dịa thua tầng pram nâng ấy ca và hà bằng xinh xinh tiết nước nông ạ cả tệ thua và hạ bằng nông ạ của xa là cả một bọt có bàn dây lý chỗ khá thay hai mình thì chứ nét mà mình được làm thì cái lệ tầng đọc với những cái dân bàn riêng ở hai anh chẳng mà mình tự xê màu tầng ọ nước tế tự xê tại chúng nói xung khăn do mà sạc xa thì vua bè là dịp bộ cơ tầng buồn vụ đầy lộ lệ bằng tầng năng tế năng này chẳng màu ông dân có xóm của đó nó về lý thầm mệt nhu mẹ nắng ở ấp toàn bao bè hàn đấy luôn cha ấy kế nhổ à hạt tầm mẹ luôn cha hạt tầm mẹ nó ngay chỉ bè hàn đó nhổ này cha ta nhổ chân năng cha dân chụp nhiệt ngày sắp đặt cây cho mình to sồn dân bị chọc tiền sản thì cả phần năng ở bàn chồ mày đến tầm một tiếng này phần năng cha sồn cô đã về lý sau ăn một thứ gì bạn cùng lý mình có lý nà sông ở bậc con skin cho nà sông ra khỏi công lý nâng chùm riêng lý nhiệt bạc con sẵn ở bạc con ở con ở con